Lle mae Lowri? Lowri! Helo! Croeso i hwn. Neis dy weld. Fine, diolch. Eistedd lawr. Diolch. Paned? Joio? Chi'n garedig iawn. Ie, fel bod ti adre. Diolch yn fawr iawn. Neis dy weld di. Reit te. Now, I've got a question for you. Go, Matt. Pan o'r ti'n yn yr ysgol, o ti'n hoffi chwaraeon? O'n, yn fawr iawn. Good. Ro'n i wastad yn rhedeg pan o'n i'n yr ysgol. A oeddet ti'n neud bob dim fel rhedeg, chwarae hoci, chwarae pêl-rwyd, one of those? Ti'n gwybod ti'n gwneud bob dim? Na. Oedd gen i athrawes chwaraeon oedd yn arbenigo mewn athletau a pêl-rwyd. A bob tro oedd merched yn mynd i ymarfer pêl-rwyd, o'n i gorfod mynd mas i redeg rownd y trac drwy'r amser. Ond oedd yn had i hefyd yn rhedeg. Felly fe ddechreuais i redeg gyda fe. Nawr, pam oed ti'n eisiau wneud marathon ar y Amazon? Yn y Amazon? Pam? Oh, mae hwnna'n gwestiwn da, achos fe nath rhywun ofyn i mi wneud hi. Mor syml â ni. Ac os mae rhywun yn rhoi sialens i fi, dwi yn un i dderbyn hi, wastod. A hefyd, o'n i wedi rhedeg, pan o'n i'n 18 mlwydd oed, fe nes i dorri ymhenlun i yn wael iawn. A nath y doctoriaid ddweud byddwn ni byth yn gallu rhedeg eto. A wedyn... Fi'n deall. O'n i mewn cast yn caderolwyn ar crutches am flwyddyn. Oeddet ti? A wedyn o fewn blwyddyn, fe ddechreuais i nôl rhedeg, a ni'n rhedeg marathon, a nes i rhedeg 7 marathon. Mae pobl yn gofyn i fi, allan ni rhedeg marathon, a dwi'n dweud wrth gwrs, gall unrhyw un, mae gyd yn y meddwl dwi'n credu. Ti'n sôn am y cryfder meddyliol, cryfder, strength meddyliol. Strength of mind. Ti'n sôn am hynna. Dwi'n siŵr na dyna, wel, beth ddigwyddodd yn yr Amazon ac yn yr Arctic? Oedd e'n frwydr? Oedd hi'n frwydr gorfforol, emosiynol a meddyliol. Yn yr Arctic, roedd hi'n fwy, oedd hi'n anoddach yn feddyliol. Sawl milltir? Milltir, Sawl milltir nes ti? Yn yr Amazon, oedd hi'n 150 o filltiroedd mewn wythnos. 150, 150 milltir, mewn wythnos? Mewn wythnos. Pam? Fi ddim yn gwybod, wel, pan nes i wneud yr Amazon, o'n i'n wneud am y tro cynta ultramarathon. A nes i'n dda. A wedyn o'n i'n meddwl, reit, fi wedi bod un o lefydd poethach y byd. Dwi eisiau gweld siwr allai ymdopi gyda un o lefydd oera'r byd. Felly es i i'r Arctic. 350 o filltiroedd mewn wythnos oedd hwnna. Hwnna'n 350? 350. Wow. 350, 350 miles mewn wythnos. Ddim just rhedeg o gwmpas Caerdydd, ond yn y lle oera yn y byd. Nes ti'n fwynhau? Do. Ie? Do? Mewn ffordd od iawn. Fi'n credu gyda yr Arctic, dyna oedd un o sialensau anoddach dwi erioed wedi wneud, ond eto un o brofiadau gorau'n mywyd i. You've tested your mind and your wits in many, many ways. You know, ultra marathons, in the Amazon running. You haven't tested your mind in such a way as the hub quiz, the Gwenyn Geirfa. O, reit. Ti'n barod? Her dy fywyd di. Okay, right then. Rhaid i ti gyfieithu gymaint o'r rhaid o'r Saesneg i'r Gymraeg a phosib, iawn? 3, coni off. To run. I redeg. Extreme sports. Y chwaraeon eithafol. Inspire. Ysbrydoledig. Challenge. Challenge. Orchestra. Y cerddorfa. Train. Ymarfer, hyfforddi. Physical. Yn gorfforol. Energy. Egni. Healthy. Iachus. Diving. Deifio. To drive. I yrru. To follow. I ddilyn. Ardderchog. Da iawn. Now, when you were in the Amazon, did you see an insect as big as our bee? Yeah. No. I've heard they're quite big out there. Never seen such a species. Ges i gnoi gan hornets, ond dyn nhw ddim mor fawr a... Ti ddim eisiau cael dy gnoi gyn hwn. Na. They're only found in certain areas in Grangetown, these bees. Right, OK, Lowri, da iawn. O, faint mae wedi gael? 12. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. A ninna hefyd. Diolch yn fawr. A dwi yn meddwl bod ti'n wallgo. Hyfryd, ond yn wallgo. Mae sawl person wedi dweud hwnna. Ysbrydoliaeth. Diolch yn fawr. Wyn Evans,
geiriau croes heddiw, addas iawn, very appropriate i ti. Rhedeg, Yeah. cerdded. Rhedeg, cerdded. Rhedeg, cerdded. Rhedeg, cerdded. Shall we Okay. see some esiamplau? That's Examples? running and walking. Okay. Where is he as well? Ble mae Wyn? Yn y cwt propiau. Oh, siw mae Wyn?